le fuinmh na Gael. Beg anihí go deogain, ní gá bhéir ó chúlach, bígí scradíil, bígí búlabas, agus bunigí ansult as níthe cháirde. Baile is gyrraid yn oed wyth wyth hi a chwrt fwy dara. An omla, tá éigion de bharse éige amach as a gCeoláras Náisiúnta, agus i de feicáid is fonnach. I gás éigen dála, bog de supper for de malc éige is gyrraid, agus de bhal amach as a Cliath, agus tú a land Craobh California. Ná déin mwy, agus ná déin €1 teach ras, ach a bháin, agus gudí, gynnyar an Ireland, bwyl sé slán a lehéad i enf. Tásúla yn gwneud yn tanach as yn sio, agus gwneud yn comport agus stalwad. I'r mwyd yn mwyd for gach ffôn coga, dyn adeg yn sio dyl o'r aig. Gyrnod. Gur míle agad a Joe, agus fáilte chuig an gCeoláras Náisiúnta, agus fáilte chuig Siansa chailinn fehe sé. Patrick O'Donnell agus Laura Ostertag Colshif, a hánig as Cahars Nave Pole, Minnesota, is tátéad ta Verica agus cinnte go méid aníthe go deo a goibh go léir. Anóin gur comórtas atá nachta gin tá rudí eile gceist chumá, pobal a seamuid. Agus curtaigh na ceoltarí agus seo aithne ar chéile, ar cheoltarí a grúpi eile, agus fásigh córdas ceol a bharthaigh a bhad, agus sin iad na rudí is luachmhre agus is tábhachtaí ar fad. Mar sin bunig í sult as an ihe a cháde, comórtas a seahé ach tamid an seo le taine bhhaint as bhórgud ceol.
Harrison, Kirgy Fáilte Rumpa. Scoile go Barcelona, ach Baile a bheithn seo in ardenta sa gCeoláras, maithú bhhuireann. Agus tá máthair bhhuireann orla sa lucht féchanna chumá bhí de chuid cócreachta á bhulacha goléir, mar sin beimid goléir búla stachuút le haig graim le nithe. Gan na hiile muile mar sin, Kirgy Fáilte rih an géad grúpa a churthaigh faoi riocht an nachtmuid, se chuing an grúpa Léas.
quilla grave, Grinny Snare, and Okano, Aventuri, Yaga, no book of love bow, Mahin and Shallow, Rafui, Crown, a gin of so, Okadation, Dantation, Nakwanin, Shindo, Mahin and Shallow, Rafui, Crown, a gin of so, Okadation, Dantation, Nakwanin, Shindo. Mahim, Shakwick, Arnold, is drink at his sport, Quiggin, Nick, New Rossi, Scocker, New, then Torts, Mommy and Dini, Sugos, Mommy, and Sugaglow, Okadation, Dantation, Nakwanin, Shindo, Mommy and Dini, Sugos, Mommy, and Sugaglow, Okadation, Dantation, Nakwanin, Shindo.
Holland fad real an caucus a chur clousúir leis an rawa Allen son an rúpa leas. Níl sé éasca teachtamach ar Nordan agus níl sé éasca a bheith ar an géad rúpa amach mar sibh a cháirde bhí sin thbáir ar fad. Well, bhí mo cholecí Nancy na choiste le cúl stáitsear fegan lei leis na grúpi ar fad. Lumanseát tá trúr an rúpa leas. Agus si deanta an rúpa leas agus níag son curmideatna ar an rúpa aistear. Eva ní warchu agus reinid ní gréfa. Cechi bhfuil si tróna? Tá má dáin sásta a bheit an seo libinne. Nis tá Cliath bhór diantagaí, tá an gúil sib scapiíach ina schrúin cena condéthe, tá sé dhád ó chéile na condéthe bhfuil na ceoltarí le go tetas. Tá glór chunta tá míad as chunta churcií, chunta cíirí, chunta an chlór agus chunta cilbhanton, stom sinné. Sinné. Cenáte chu se ben ar a chéile? Bhúlmid ag mehil scoil saoir mehil trína blinta agus bhí mar go léir cáirde agus just tháinig mid le chéile an bblion seo chun seint le chéile. Níl an sib go leor cleachta? No, ní deanna mu go leor cleachta. Bhí me deanna láncleachta sáile, mar ní mu an an bula le chéile, tá me sé rinne meánna deanna staidir mar orthais, so tá éhigh deanna staidir ar a thorthais freisin agus choir tá muid ag genasáis rudaí áirí ach tá muid ag deanna seo freisin. Cé fá gúil tú mna is meán? Scoil cónathe, so tá mé géirí sáis má gailge ausú agus forbatí ana leis an gailge, agus ní bheith aon sáis distractions an, agus bheith an díiristeach ar nobar. Agus ben ceol an distraction agus na seisiúna ba? Síla mé sin, Nancy, síla mé sin, yeah. Cét futain a reinid cenáte bhfuilta sa a chonaí? Tá mí i mar chonaí is seán na cahar í chunta an chlár anis faoi láthair. Agus a gasan tú go leor ceol? Gasan go leor ceol go minic seanna mé an crit agus an concertín agus an piano. Agus gasan is an flúis a haige, ne? Gasan tú éon úr lei seile? Pís a bogd an concertín agus pís a bogd na PBL an freisin. Andas, agus thuhéin Eva cean úlí se chasan stisa? Bhí meid seint fésín don adolchán ach tá má phríomhúir leis an concertín ach is even nó an uair leis. Is ceanna thúlí sí eile tá an grúpa? So tá bosca ceoláin, guitar, PBL, fiddle, gurt, banseogs, bazooki freisin go me leiscil. Sin go leor, agus tá si bacasa órán freisin stáhí? Ja, cadéis an dontéis an tanamtá órán. Órán a dálamuid san bhanscoil agus sprálan lénan tórán sin sé an jazz, so. Bín si pórteach an úscail ní saoire rintáran nach méon? Bíon, bí me sé gobar le scoil saoire Woody Clancy, bí me sé mar Stewart mar dheartha agus bí muid ghlachapáirt is scoil saoire mehel agus bí muid gáil fudfad an tíre leis an flag is choirt mar sin. Well, gur míle maithagaí agus banigí sása as an gomórtas agus as a bheith casa sa geol áras náisiúnta. Gur míle maithag, Nancy. Nislam tá conal ó dorchaí ón grúpa Aistear. Inis chum faoin grúpa a chonal? Well, chosímod mar grúpa mehel agus an tíon rééis mehel formad na chalíní chun an grúpa sínta dhéine. Agus inis táid ag sinnam sa gCeoláras nasanta, so. Bud an chéadúir a thain a casa sa gCeoláras náisiúnta? Ja, no, ní ra mé riomhansa ag sinnam ach sin an scéal ná. Nis ce as an grúpa agus ce as na daine fad tá páirteach lib? Tá mat beag an ín spracha amach inis ach tá chúpla daoine ó an gáileh agus an chlár agus tibadóir an freisin, so se. Mín sé deachad agaí heach le chéile le Cliath nuair atá sib chu scapiíach sin. Ja, tá sé beag an ín deachar inis ach tá mat an dígrasach agus bí me a Cliath a gach dédóní agus inis, so tá thuras fad ag chud den grúpa. Agus cehín sa bheileirí, cehín sa cuneal teoirí ar fad? Tá chilíonn teanan ag déana an grúpa lo ar tá sé déana an grúpa agus tá sé ionintach se. Agus cena thuúlaí sí ceol in isteagaí san grúpa? Tá neartar sí ceapan bhfuil thart ar charteag nó chuigteag tá an barrán gá concertín, gá idéil, an dúird bhail, an chláirseach, an méir chlár, bosca ceol, se chuilród, an flút freisin, ja.
Is gar le ceolaiden sib mar sin, má tá méidin úlí si agé. I know sagam tá sé tá lán orla sí is se. Agus cin úlí se chasan stúhéin. Sin an piano agus an concertín. Agus ceach go besálet is na bheith chasa a maithaga le seisiúna bhar le concertínún pianohort leat. Cínta chun tá an concertín níos éasca chun a bheith sena is sesiún ach is bralam a bheith déanam tuncailinn sa sesiún freisin. Cén rud is fearr leat faoin geol tradiisiúnta? Féidir just bhfuil tú an a bheith sein le duine ar bith agus na chuirde a bhfuil agam. So tá sé tá na card is antáhachtach mar sin ó híhann cheola bhfuil? Cínta tá sé antáhachtach, yeah. Well, gnéirí líb an grúpa Eistear agus panigí sása as a bhain seo sa gCeoláras Náisiúnta agus a go mórta Siansa. Gur míle maigad. Grúpa Eistear bhí chorán son le Nancy ní chuisteile ní ba thuisce, tá siad ar an ordan inis, tá siad nachmór sucrathe. Sin iad Conal, Diarmuid, John, Ciarán, Ruairi, Clóide, Éva agus Tara. Tháinig an grúpa seo le chéile ag scoilsairí meitheal agus sílam go gluisiimiid méallar bheithil coppla uair eile arina híthe mar is úntach an scoilsairí agus bíon ceoltaríoga i tríalar an scoilsairí sin os na ceir hiirde agus féach an tura a bhíon air tagann siad le chéile le ceola a hinnim agus a chleachta agus a álam agus a chóirú an teachtain son agus gomininic tagann grúpi chun cín in ag na scoile son. Tá siad chun meascán de cheol tradiisiúnta, raid ceol nua chumtha písa albanach a thuirt doin chumma na léchar mór ceolatá cum ar chuilisiban son Peter Street, seanna cháirde linne raidir na Gaeltachta gandát agus bín siad linn gomininic ag scoilsairí Willie Clancy agus ag bhlá agus sé Cillian Shannon a bhí mar bhaintóir acu agus ahart Gary Shannon a thug anna chúnamh go deo don grúpa seo chumá. Mar dhéon Roisin Broderick agus fuair siad neart cúnamh agus takeíochta ó thaobh na haraníochta de ó Deirdre Scanlon araní den chéad scog andát agus tá chun Alleilú na gabhna a chloswathe ar ball. Cluisiimiid Ciarán agus Éva. Sin gomid nachmór ré Tugann sé tám agus bí na fearfuama camera ag gobar iontach crua ó hústéir na híthe mar bíon annachchud tráchta ar an ordan an seo mar ecinn sibh grúpi bháinna teachtamach agus dramana eile a fágáil. Ach táid beag nach dúna inis agus beag nach réile tús a chur leis an rá ceol acu, chuhí sé tús leis an rá ceol le písa ar tedal chure bhic airachar písa mála sethe agus mar déirm beag árán a gin chumá agus polca a chum Martin O'Connor buscador bra na galí chumá, cluisiimiid é sin gan bhfuil. Siad an gluimiid nachmór réig agus gur féidirlinn inis fáilte a chur nó tá chun blaisbeag píb áil inis. Ba chuirda marrá daniscéil go gluisiimiid árán gailge ó gach grúpa a nacht agus tá 25 fingéad das na marcanna in umláin a dul ar son an árán son, mar sin caihann siad annach dama ar ránú árán gailge agus i ggéire é chorú ar bhealach álan alíonanta mar dhéanann siad gach bliain. Tá annach dúirla sí acu mar sin tá go leor microfón a tastáiltwathe agus sílam gomid réanis le túsa chur le sigeol mar sin a chuoinúis le chuir í fáilte Rivan Rupert Eistear.
Hallelujah, gauna, na gauna, bona. Hallelujah, gauna, be the barlum. Hallelujah, gauna, balabona. Na gauna, margin, lorry, they does ser na bonta. Hallelujah, gauna, bona. Hallelujah, gauna, be the barlum. Hallelujah, gauna, galabona. Na gauna, margin, hurry, they go ser na bonta. Hallelujah, gauna, bona. Hallelujah, gauna, be the barlum. Hallelujah, gauna, galabona. Na gauna, margin, haurig, gauser na bonta. Seo tá súr ón grúpa Lonrach agus sinnéad Florence ní Ronachú, Líse ní Bhrin agus Gráine ní Chuineáin.
Is as le garmanmuid ó ceoltóirí Caisleán an Donner. Freislíimiid I manscoilna agsúla I le garman dar bhanam go cancel agus Loretto agus rudí mar sin agus is cardúmuid le blianta nu so hasí mar film ceola chéile. Nis iníanaan sib go leor cleachta I deanta chéile. Téimiid gotí an bhunscoil áitiúil gach ina bhil chéile agus tá múntóirí go leor ann agus tá si anha ag ceú ar linn. Agus inis gom cen múntirí ceola tágaí. Ní léon múntóir ceol agam anis ach bhí múntóir difriúla a gcuin cúpla blianta ó hin. Ach anis bí muid ag múna agus lena páistí níos óga. Bé seo an chéadúir agaí páirte lecha Siansa. Níl cúpla blian ó hin cheanamar gCeoláras Náisiúnta le grúpa difriúla dar bhanam stránach agus na féileáin agus bhór an ré an cumarta sinna ghlachapát agus is íhannom Siansa. Cé éon rud is fearr lása faoi ceol tradiisiúnta? Is even lom macarja agus an crack like tríd an hoit like agus is even lom na an tastal tríd an down freshen. A málíb comórtais nó fearlí bheith casa ceola deanta chéile le hí spríomh Is even lom agus is even macarja ghlachapát réim se lechan chomórtas ar fud na tíir agus a bhreatan beag agus rudí mar sin ach ag an céine is íhannom ag seinimiid sa seisiún nachhaite in éan agus rudí mar sin. Cena úlí sin chasan sib? Seinim an concertín. Agus Sein man adog bhór. Seinam an piano. Mar sin tá meas gan bra úlí sí san grúpa bhfuil? Se tá a lán mar hapla Vizuki gá idal bearán fadóg mór freisin agus fadóg stán banjo sinné. Well gnéirí líba nocht bannig í sása as an geol agus bannig í sása as a benseo ag Siansa agus sa gCeoláras Náisiúnta. Gur míle maithe go. Se an grúpa lunrach a chora an son le Nancy na chuistele ar ball is as Caisleán an Donners in eisgurt lurch garman don grúpa lunrach. Tháinig siad sa tríúháit an so an nurig agus se an tríú thuairdáibh a bheith san nóíocht I gréibh chomórtas híansa maithiad. Cáil Róisín do bháil tá Róisín an son bhí maidin anna achtarú le Róisín bhocht bhris a fidal ar maidin. Ach léach ceart a sé dad mar tháinig sé gabhairt chu sé reiscoilech garman fuair sé a bhailín hain agus thug sé an seo go dtí an gCeoláras é mar sin tá bhailín iad a hinnim a nocht ag Róisín agus tá cinnte go muine sí ceol bín as an bhailín céanna. Bín si de freistal ar scata scoiline I Loch Garman, cláiste nef Padders, Loretto, clochar an chreidirh néfa, cláiste na da chóirle agus pobalscoil na Grand Sí ach mar derm tagann siad le chéile gach seachtain I Gaisleán an Donners agus fech chothógus atá siad a chana hain tá siad ar fad a muine ceol gach ine sa scoil áitiúil nach maithiad. Gan out tá an ceol faoibh lá in eisgurt Loch Garman agus tá ceoltarí teachtaigh Siansa le fad an lá ón dúigh son ón déobh son tíre agus I Marta ban I Hurpig a las an cinál an linner héas an son agus a bhí chur grúpisteach ar slóga a bhd siar agus ar Siansa le tamil de bhlianta nuas agus dimig Marta ban I Hurpig gwen Díorchar bhín nullag tá is mína bhirthaí in nocht agus fechan éireacht úntaach atá fáca ina ddígacha an ceol gaiilech faoibh lá in eisgurt Loch Garman. Tá lís sin I bhrin, tá dad a breúirt a nocht tá sé anna bhródal tá sé breúirt ón melig agus tá sé anna hásta si bheith eiscint ar an Scáileán agus tá an gúil go daine a breúirin ar fud na crinne ar YouTube agus ar Facebook. Mar sin gan na hiile muile, ar mé ar fáilte a chuirnis rih an grúpa Lunrach.
Sin céin bheith cointear.
Inis lom in seo tá burt ón grúpa beobar agus snéad Jack ó Higgin agus Taig ó Daltún. Cecha bhfuil bhachalí? Támid cearcalóir, támid ag tnú go mór an lá speisialta seo tá sé áit go háling chun bheith ag sé ceol leis ar cáirde agus ar grúpa beobar aniu. Inis gom faoin grúpa beobar, bhfuil si bhhád a castal le chéile nó cáirde ar fádsib nó mín si be freistal ar scoil chéana? Is grúpa dégóirí as chunde líise agus chunde uháilí mudna bhúla mar timppla le tíre ag rudí difriúil mar flá, festivals, rudí mar sin. Tá cuaigos sa scoil céine agus tá daoine eile sa scoil difriúil ach bí muid ag bhúil gach ar a seachtain do seisiún agus rudí difriúil mar sin timppla an chunde agus even timppla an tíre. Cé an rud is fearlíomh faoin geol tradiisiúnta? Is even lom ag búla le daoine nua agus ag sinan le chéile tá míad ag dul go dtí na féile an támar fad agus ag sinan le daoine nua cumhat le deach bhúil méid deach cúpla bhíon nó hin sa féile bhfuil cleansaí. Mainin si bansása bheith bóla le ceoltarí as áitichaí difriúla seachas cantar seagaí héin agus cas ceolób. A bhil mín sib go leor bhaid sin? Bhúil mar le daoine like here and tíre like bíon téimid go rudí mar mehel summer school bíon an crack agoin an sin agus even an blin sicáise thuig mise agus taigedaí an Belfast Tradfest agus búlmuid le daoine difriúil ón gacáit den tíre agus even daoine ón Stad America agus rudí mar sin. Cean úlí se chasan stis a haig? Henam an guitar agus an fadó fór. Ceacu is fear leat? It's even am an guitar, yeah. Tá golóir daoine sa tír anis ag sinnam an guitar. Cé a chasans tú héine I Jack? Sinnam an musca ceol agus an melódian. Agus ceacu is fear leat? Is bralam an melódian tá fum go hálan as an melódian thugann sé. Bhín chuann sé daoine a cad é an focail le tá ag smína fí. Chun sé fún dancer? Bhín gach duine áthas, like bhín áthas ar daoine nuair a cluiseann siad an melódian. Ítach, agus an chuideala an grúpanis bhfuil siad sin chu ceolhhar céanna leis an mirt agaise, bhfuil si belug iad a casa go leor úlaí sí ceol an chuideala an grúpa? Tá ag sinnam an barán freisin agus an adóg agus an piano agus tá mo grathar fanán hen sé an bouzouki agus an banjo, yeah. Polly sen si an fadó fór? An piano, yeah. Yeah, So tá near ceolalaí mar sin an 8 agus banigí ansása san gomórtas, banigí ansása san niche agus tásúlam seachas rud a béla go mé anhraich a gé nacht. Támid ag tanú go mór agus tásúla go bhéh íthe go híntaach i gach duine. Agus bí cinnte go méid iad an scotha goin buil an grúpa beobar a caiintean san le Nancy ní chuiste le ní bahuisce. Aho! Bhfuil muintir líise sa teach? Agus cáil muintir í bhaile? Aho! Anna bha. Well, tá muid dul go leir tíre inis le sé géad grúpa eile sa beobar as chun líise agus chun í bhaile na ceoltóirí sa agus casú ar chéile iad ag féilte agus ag phleanna I gahabh na blianta. Tá siad go léir anna gníomhacht le cultas ceoltóirí éirden, dúis na éonar buinteach go leor do bhfuil an grúpa. Ach, cad bhíonn le déanamh na grúpaí seo le háit a bhainteach sa chraobh chomórtas, agus le deise áil sinnam an seo ar an ordan sa Cheoláras Náisiúnta. Well, ní mór chlárúdasach, ní mór tafad a cheolaisteach chu gailinn ribh na nullag, agus an son éistin caithirlach na múltóirí leis na tafadaí go léir. An sin bíon ceire cheardlin ann ó cheann na tíre, bhí ceanna go sa srapáin, bhí ceann in inis, ceann na núngarmháin agus ceann I gundé na mí, agus as an ceire cheardlin sin rannig na múltóirí 8 grúpa atá le clos a nacht. Ó sin mar san múltóir nua na bliana sa, mar sin bíon gála clúsa nua gach coppla blian agus taisiúntaach go sin inardenta an bliana. Mar derm, is as lár tíre an grúpa seo bríomhar,
Ba í Siobhan Buckley a bhí mar bhainteoir acu agus a thug an takeíocht agus an spreagaide. Deirdre Scanlon a rís a chudig leis na Harrán. Bhíon Deirdre annach nóach nach mion. I meas na lechar ceol a luigh siad lumní behuisce cúlstáitse na ceoltóirí gomín siad héna géisteach lo agus na ceoltóirí imríonn tionachar ar her siúd luigh siad Mike McGoldrick, Michael Rooney, Paul Finn agus grúp éigen dar bannam téada, Bioga Gutse agus Peter Street gan dát chomá. Tá daine I géisteach ling, bio ar RT Radio na Gaeltachta, tá daine a brandúir in chomá ar lehanach Facebook Radio na Gaeltachta, ar bhóscéil agus ar lehanach YouTube Ghaelin agus heasta go na ceoltóirí seo. A good bannachtaí a cheolach ag mamóna agus dadóna atá Somália I lár tíre I géisteach ling a nacht agus luis siad go speisialta Ali agus Messi Fogarty, Patricia Phelan, Kathleen Conroy agus Brian Whelan mar sin seolamid bannachtaí dá ngailt agus dá gáirde go léir atá géisteach ling a nacht ar RT Radio na Gaeltachta I lár tíre. Gan na hilam muile mar se, chuirigí fáilte rivan grúpa Biover.
sosailur na finna I griti vivaron argarda O mishaga sosailur postagra Reheinta laher is moher Avaik din ogis mil shapo To green na carigabana Pastor King Kalka Masildam no Mergom Bekor Sahadno Lekarda Hider he Agus Hata Ovam Gobahas Skotni Sekardas Beg the volog to go sagak nyum kun ba is kyo binek baka vonta beg ol the glaka is kosh to the harit go bruach na karigabana
Nis lumin seo tá beirt ón grúpa Clúmór as chundéan chláir is dóilm. Kate Walsh agus Mícheál O'Leary. Cechi bhfuil sib, cechi bhfuil sa chéitineh? Arás gur mágat. Bhfuil áhas ar i bhaint seo sa gCeoláras náisiúnta? Ja, is priviléid olmhór so táimic arbís. Agus bhíhíl, cechi bhfuil sa garachta linneomh? Gomach ar mágat. Ceanú lí se chasan sto bhíhíl? Seanamán adog bhór. Agus bhfuil go leor cleachta dínta a ggéinis le haon grúpa a chur ar stáit an deal nacht? Se tá bhí mé cleachta ó mína saona an bblion se gata. An má. Agus ceanú lí se chasananta sa chéir? Casa mé an piano an gancertín agus tá mé cáine anú freisin. Bes chun den chláir i lug sib ba? Se, tá mé héin ó dreith an chlár agus tá cúpla daoine ó Crosín, Ceapam agus Cilfanóra agus cúpla á difriúil. Agus cenáte degan si le chéile le cleachta dhéana? Tá ar chuid cleachta i gcuascail bhíhil císó gan inis. Andas, agus cena daoine bhín i tú cuidiúlíb ó híomh cleachtan cheol bhíhíl? Paul Fern agus Stephen Kennedy. Ránig siad na tunes go léir dún. Nis casanta sa go leor le grúpaí ceol éagsúla chéit ar fearr leat an céilí bands hín tú casalób nó ar fearr leat an saoirse tá band le grúpa ceol? Ceapam céilí bands. Tá sé cóbeover. Tá tú bhí tú páirteach leis an Clare céilí band bhfuil rinne tafad ar coplad luascar a tú páirteach sa tafad sin? Bhí mé páirteach sa tafad sin, ja. Well, be colm Nestor fíorsástach leis go mála an banna céilí ar réanús. Ja. Agus a bhíhíil mínta sa casa leis an banna céilí freisin? Bí mé banna céilí le Gary Shannon. Se an Burn. Burn. Agus teintse be go bhleceola dain? Se, bí mé dig fleiciol an chlár gach blin. Se. Andas. Agus in dhéanann sib freastal ar scoilnaí ceol eile fud na tíide chuid eile go blian? Like scoil Woody Clancy scoil éig se just rudí beag mar sin ó mehel sin an ceann is fearr lumsa. Tá sé ar siúil tar éis flean na mún gach flin átá sé just sár crack. Tá sé rás. So is má le an cardis agus an crack bhhaine sa sé geola ba? Ja. Agus rutas ag mehel fós a bhíhíil? Ní raibh mé bhí mé ag scoilsaora Joe Mooney i Drummy Hembo. Agus a bhhaile a bhil ag mehel? Se bhrálam dolam. Agus clúbór an tainma tar an grúpa go néirí líba nacht agus panigí sásas. Gur míad a mágat. Se go dain buil an grúpa Clúmór a chulamar an son i chorán í behuiisce le Nancy bhfuil tá ceir grúpa cluiste go ddíise againn, ceir grúpa le teachtamach go fáil, which bh buint tainna bas an ihe. Clúmór an tanimatá ar an grúpa sa atá an ordan ima haunta. Ochtar ceoltar tradiisiúnta idir ceir bliana déag díos agus sé bliana déag díos sahiad as gach cearan dar ire de chundaon chláir. Tá siad faoi bhaintóireacht Fálaí Airláin agus Stefan Ó Cinnéide. Agus tagann siad le chéile go seachtanúil le cleachta dhéanamh i Gaelscoil Mhichíl Ciasóg agus mol ar le I gun in chláir se Gaelscoil Mhichíl Ciasóg dóna le hena féin gan dát caramór le réidir na Gaeltachta agus obair úntacha dhéanamh chun an tanga agus chun an ceol gaelach a chur chun cín I gun in chláir mar sin ní nach chúna gur an sonna hagann siad le chéile le cleachta dhéanamh. Cur mé nach na iad tá Betan de Maréis gin as listún bharna ar an dúirt bhailín, Mícheál O'Leary as Cíl na Móna ar an bhadóg mhór, Andrea ní Chearúil as Baile IA ar an grit agus ar an vidal, Aoife ní Aráin as Cilla-D-shirt ar an vidal agus be sé canna chomá, Aaron Tuttle as Taunach be sinnim ar an gancertín, Garóid Mug Conchra as Cura Chatlín be se le clos ar an vidal agus be se canna chomá agus James O'Dovine ar as Cruisín be se siúda sinnim ar an manjo ar an mandolin agus a canna chomá. Agus ar der cáit fanach as trúhead a chlár be sin son ar an piano ar an gancertín agus a canna chomá. Tagann siad seo le chéile go minic mar derm ag ócádí ceol I gun in chláir agus is líonmhar na hócádí ceol sa chundé ceolhar son
Tá si trééis sinnim I ródaí ortaí radió na Gaeltach de coppla uair hana agus tá ceolgaileach gandát neadathe I schedule radió na Gaeltachta. Bhíon níos mó ceolgaileach le clos ar radió na Gaeltachta ná áitir be eile. Ach ceannas na bhí is táchtaí a dhéanaid ná ordan na thuairt de cheoltóireoga den chéad glúin eile agus is brálinn thréanad eile nar hagan ceoltóireoga chuig an ródaí agus muidir láthair ag scoil Sarah Willie Clancy nó ag Bhlá nó ag Scoilachla nó aon cheannas na féilte son mar sin a cheoltóirí má ecinn sibh ródaí radió na Gaeltachta tagaigí chuin Bei míle fáilte roimh a gcónaí mar tá míid anhásta gcónaí ordan a chur ar fáil de cheoltóirí óga agus an son bíonn sé ionach iad eáil le teachta Nineveh mar cheoltóirí I gahanam líonta agus an sin gomininic bíon cairnaíon déanta go agus seolann siad isteachchuing a ríiste agus bí mit anhásta chearnaíon son. Tá siad chun ceol uairla seúirtúin agus tá siad chun písa ceol le tarlach ó Carolan a chana agus isálan go deo áráin I chearlan a chlos mar gomininic ní chluisiimiideach an ceol uairlaise. Tá siad chun Eleanor Plunkett a thuirtúin agus tá mamó agus dadó ar an total a breanú ar an lína agus tá siad anmhródú go deo asad. Mar sin, chuir í fáilte a réúis le Rivan Rúpa Clúmór. Thank
to echo. Tá burstin selam ón grúpa neart agus sinnéad cahall má concra agus init ní leabhar. Cechi bhfuil se binneomh? Go híntaach tá mé ar bís go bheith an seo is óáid mór agus ionach é tá sé an speisialtar agus tá an buí chu bhain seo. Nis se chahall inis chum ce asríb. Tá muid as trí chuntathe chun de bailú á Cliath na mí agus chun na líise agus tá muid de bháilde an grúp agus tá burt drifógus drathchan agus tá chuile gona eile mar códa. Nis ruise páirteach san Siansa hána nó bed an chéadú agaí? Ghlachmuid páirta Siansa an bblionn se chatta ach fear níor Airglin. Rinne mar an cinna chuine dhéana a ríis im lína agus sinné. A gasan sib go leor ceola deanta chéile ina seo a chahall? Bín mar casceol an bblionar fád le chéile síos na féaltaí ar nás mehall agus an flá chuma agus tá roiintúna choní atá choní sa bhí agus maiile Cliath chungrátá chéile, so bíon muid ag seinta sesiún agus a lehead sin chuma. Cenmud is fearlaí faoin geol tradiisiúnta? Is frálam an cordis atá buinte le ceol tradiisiúnta
Is leis ionach é seo chun cardide dhéanamh agus chun bheith daithí le agrathóireacht an ceol agus cruíocht an ceol, so ceapan gur bhd ionach sin. Agus a málaíb na cummórtais nó a bharlaí bheith casa ceola sesiún. Hanín na choirtas linn ach cSeoláras sin so mar das choú dhéanamh ar na ceol agus le agus máisiú agus gachar mar sin ach hanín sesiún níos mó lom chun dhéanamh rálaat hanín an spríotá ag bhaintlo agus an creachta a bhaintlo. Is bhí sé beag scoil ceol mehala, roisibse ag scoil ceol nuair an chuideala an grúpa? Bhí cúpla dún mehal, mé héin muidir fór agus má cara íhín an sin Leo agus bhí ruúan freisin I mehal ach bhí sé cean I limnach. Agus bhhain sib ansáasas? Ó ja, go céim fan géid, ja. Is áte dhéanann ceoltarí óga cordjas na ha? Ó ja, cínta. Rinmar an chuig cordja an sin. Well, gnéirí líba nacht agus pannig sása as agus tásúlam herú de Baile go méid anspríag í nacht an seo sa gCeoláras Náisiúnta. Gur míle maithúh. Gur mag í héin. Se an grúpa neart a bhí a córa an sunlan Nancy agus tá si dá socrúhéin ar an ordan an sa taobhlam. Ba bhaile me go bainte so coppla focail rá maidir leis na moltarí breathe atá inar damta a nacht agus mar luúmé níos behuisce tá jabas Jackar fáda go siúd a nacht mar gohfuil ceol den chéad sco cleiste gon ó hús na híthe agus ceol den sco le techt go fáil. Ach na moltarí cétá goin im léana well de chlucht cheolhar as chun na mí an fidilir Bernadette Nick Gown ó a chahar Anton léachmór an cheol le fuairsi go ceol agus tá scochan cheol ag winter ile Vic Gown bín siad linn gomininic ag na féilte agsúla. Tá downsúlta ag Bernadette le Lord of the Dance, Gael Force Dance sa measc grúpa eile. Tá cupla ceirnín dentacha cean bháin leis an grúpa úntach Nick Gavasky, grúpa Gael Vercánach, agus cean eile a rinne si héin. Here to play leis an gritre Eileen Gannon. Is a gunda na mí atá si chuir fuí agus chuann si go mór le saoil ceol an chundéis sonnach go háirithe agus le saoil ceol na tíre. sé úntaachta bheith inar damta a Bernadette. Taobh le Bernadette tá Idel Fox a sráid na carach I gunna in chláir, ceoltóir concertín den chéad go I Idel Fox agus de bhuaigh si gradam ceoltar óg na bliana ag gradam ceol tíí cethairt hir sa bhíon hábhíle sa cethairt. Bín si sinnim le héidí Jackie Daly, Cherish the Ladies, the Kane Sisters agus tá cupla cairnín anmhrá eisithe cean leis an vigiléir Ronan O'Flaherty, dar teideal Chords and Barrels agus cairnín úntach a deisiigh si héin agus céile feared Neil Byrne cean dar teideal The Sunny Banks. Ní bháin gur gurn si cumín urin mar cheoltóir ach mar stúrthir agus léirthir telefíse chomá go leordas na chlárcha ceol is áile atá feice goin le tamil de bblianta nuas si del a bhíon amon chlárcha ceol ó Scoilsairí Willie Clancy nó Scoilsairí Joe Mooney nó Slí na Mioglaoch nó na srahanna úntacha san goléir mar sin tá obair úntacha dhéanamh ingert na telefíse. Agus taobh le Idel tá Oisín Morrison ceoltar úntach ar an bhadóg mhór ar an grit agus ar an piano. Godain thug sé leis banóir Seán Ó Riada tamil de bblianta hen. Blia Cliath seo hé ach sciab winter churcaí é agus is anatá sé agus é a chur go mór le saoil ceol na carach san. Tá sé trééis ceol le hinnim agus a hafad le Padar Ó Riada, Cór Chulé, Téada, Mick O'Brien, Steve Cooney, Tommy Hayes, Zoe Conway agus John McIntyre agus go leor eile. Ach ní bhain go mín antáir ar Oisín mar cheoltóir ach mar chumadóir chomá. Tá dem líon ó hen ó chum sé a chéad mórthéirt, clown léirs agus dairg charcín le sin hir sa líon chábhile sa séideag. Tá sé ina chumadóir cónathe le ensemble bhúscrí agus tá sé trééis straceol bunathe réíocht teannaí riordan chuma le déanaí, chuma le comisiúile fuair sé le commóra dhéanamh ar Fork Marley I Rathfarnáin trast an bhóthairt ó náit ar tóga mar sin bíon antóir go deo ar Oisín Morrison mar cheoltóirt agus mar chumadóir. Mar sin tá trúr den chéad scotha goin a nacht a déna moltáireachta mar term job aníachar a nacht a bhíine sin an méid atá cluiste gon go dtí seo. Ach an grúpa seo atá socrúhéin ar an ordan, neart a thugann siad ar héin. Sas Blia Cliath, chun na mí agus chun líise iad. Cáde ceola se iad agus tá buil cluine ina gcuideachta chomá. Bhfuil cuideacha le chéile ar scoil ag láiste chlár na mara I Baile Brigín I dúscad Blia Cliath. Cá muintear Baile Brigín?
Bíonn siad a ggéisteach le altan le danú leis na banimén le scata ceoltaréile tá ruúán Collier O'Brien in argenta agus é leannacht le tradiisiúnúntaach na bíb sa teilech sin píbriúntacha iad a ahar John agus a Uncle Mick gandát agus cíanna ní leathleirs tá Kathleen agus Tommy Fay, Mamo agus Dajo a ggéisteach linge nocht agus tascum nachfuil Mamo ar fónmh mar sin siúlmid bannachtaí chuici agus tásúlagan go méid si ar seanalé mar ríist go lua. Mar sin a chuirde a ggurach se fáilte rivan grúpa neart. sé jazz it on gavina herin in surface a hangak is on carlom na vi glare on me hey she other in a rain agus mun him much great the grania ke he should he me carrying to nanis no foes called this rain and her cartoon she gonna finish well he a college on gafain it's a talk on ka train around tourist oh la her like a shade has a dog in a hair it's sore fits a hanga it's on carlom na big dog on me hey she other in a rain dog is moon it was great little girl
summer la the heishi tonga vein Agni vi me shahele salvation O la her leg a shade as it tonga vina heron It's orfit sangak it's on glorlum Navi logar me heishi other in a rain August moon it must great in the ground It's a funny a going to say fall my her we she thought a caramisha haggis my from a vein August or him a sailing on my sea Oh la her leg a shade just a jonga vina heron it's orphans a hangak it's on cloylum no big she other in a rain August moon it must grail in the ground Oh la her leg a shade just a donga vina heron it's orphans a hangak it's on glorlum no big she other in a rain August moon it must grail in the ground
Nis lumen seo tá bert anadí an grúpa teorin as chun de chorc agus chun de chéiríób, bhíthe ní líide agus finín ó canal. Cechi bhfuil tú bhíthe? Tá go agus tá méid nu mór leis an níise seo. Cenú lís ceol a chasan tú héin? Sena man fianó agus bí mé canna. Anjas. Agus inín cechi bhfuil tú sinneomh? Well, tá nar bhíiseach ag tnú go mór de straint sa gCeoláras Náisiúnta. Cenú lís a chasan tú héin? Sinna an adult mhór sa grúpa seo. Mín si becas ceol chun de chorcas céirí ceol clíomhlóchra? Well, bíimiid gomininic agus bíimiid ag dul go féiltí agus il héad mar hampla féile Patrick O'Keefe agus Mars O'Keefe a bhí siúil le déine agus tá polka in our piasa a bheith a hainte goinmh agus chum ar múntóir chuna mariarty an polka sin. Nis iníanaan sib go leor cleachta bhíthe? Bí mé cleachta gach ine éigead cumín agus bhfuin an tanna bhas bíon an crack a going ag cleachta le chéile. Bhfuil si be freistal ar an scoil céanna ar fad nó bhfuil scoil ní difriúla gceist? Níl scoil difriúla mar hampla i mór buí choláiste gobnatain agus scoile gCeoláras agus mar sin de. Mar sin tá sib cinna líon scapiach, cinnáte níanaan si be cleachta inín? Well, mar dúir bhíthe an son be míad ag cleachta i gCeol Chomín in le Clárna ag gúnta chéirí. Ach bhúla mar le chéile ag na féiltí cheol go léir agus tá aithna going ar chéile ó búla le chéile ag scosáir bhfuil cleansaí agus na phleanna cheol agus le héad. Mín si becasa ag commórtaí sin sig phleanaí ceol? Well, bí mí go léir casa sna phleanna cheol agus buchas a díad bíon an táling uaireanta ach is rud das dhéanamh chun cleachta dhéanamh ar an gceol agus an áráníocht chun snasach ar. Cén rud is fearr leat sa faoin gceol tradiisiúnta? Stálam na cardide gur féidir leat a dhéanamh mar is grúpa mór cardide sin faoin ráise tá mín rééis cleachta dhéanamh gach seachtain ó stálam mí rih mí na nóla grénos agus tá mín rééis an cardide dhéanamh cardide don saola dhéanamh inis. Agus an rud céanna le héine íthe bheith an cardis agus a ceol? An cardis gan éon áras mar dúirt iníon hena mis freisin. Well, chalá a ré nacht agus banna gCeoláras agus becha chraicagaí. Mín mágad. Se an grúpa teorin an son na chora níos tuisce le Nancy agus so le gur manatna iad níor luigh mé an dúisceiste go fáil. Dhéanas chuirsí ar na multóirí dhéanas chuirsí ar an broséis ach tá dúisceiste Harbh flathúil sa fota a nacht, ceithre bhíle go le. Fáin gach grúpa a chulamar nacht, fáin gach grúpa tastas agus bán as áte bhaint amach i gréibh chomórtas Siansa Chailinn. Gioig an grúpa hagan sa tríoháit €750. Gioig an grúpa hagan sa tarna áit €1,250 agus gioig an grúpa hagan sa chéadáit €2,500 agus churann Siansa Chailinn chomá. Bhí sa caint leis na ceolta rion le agus dírs ar cad dhéanach sibh leis an airgad dá múach sibh. Agus bhíon freagra céanna gachéine go líonach muid an cóir le petrol. Le chábhíle go le beidir go meach seansa go. Nis an grúpa sa teorin bhí caintena siochána, bhí próséis siochána bhí lán teola go hafann deir seachtainna sa Phacastáin le muintir chiaí agus muintir chorcaí a thuirt le chéile. Agus seo turn na hibre so. Ní leann si le chéile lá chréibh pelle na mún ach tugan an ceol le chéile iad. Mar tá ceoltar gan an seo ó chundé chorcaí agus ó chundé chiaí agus is fellúnach go dugann siad teorin ar a hain mar bhfuil cóníar go leoracha i gceantar severs chlíomh luachra mar bhfuil scotna cheol, scotna bólcaí agus na sleánán gandát. Tá mentáir an a bhrá a cúna leo a tuairt cúna dóibh sné an boscadár úntaach Conor Moriarty agus go dain seinhí siad polka a chum Conor Moriarty é hain polka Moriarty. Tá finín ó Conalin ar deanta chumá as Cíl na Martra. Cáil muintir Cíl na Martra.
Tá sé úntaach sé bheiscint agus tá finin chun an tarrán rainach a bhanbeag a thuirtúin ballbeag gan dat aran a bhí ag léch mór a dimime gwen níos tuiscim líana Seán O'Shea agus í sé ggé ar an ggéirnín úntaach san ding-dang agus nach chuil an tárann gúil na ceirníní san de chud a rinne siad le gailinn go siad sin agan a gcónaí agus is fiú a gcónaí breanú trí chatalóg severs gailinn agus na seanna chearníní úntacha san a deise siad hirs na seacadí fiú. Mar sin tam chun ómós a thuirt a Seán O'Shea a nocht leis an árán álan san rathnach a bhanbeag. Cáil Hailí na chuilinn? Tá Hailí an seo agus tá de chul cethir. Tá lucht leúna anna bhór Hailí agus tá daoine is scradíal chomá a ggéisteach ling nacht in nua áireach de chul carcha agus tá si de buint antainmh go deo as an geolatá cleisteúin. Mar derm ceoltarí as ceantar Cliath luachra i seahiad agus cíl na martra chomá gandát agus tagann sí le chéile i gunda chiirí agus i gunda chorcaí lena gúid ceol a chleachta faoi sróir agus faoi chuairm Conor Moriarty. Sin go siad beag nach ré le blast a thuirtúin. Cur mé nachna na ceoltarí bratha seo inis. Tá Timmy Keanagan ar an Manjo, ar an Mauron ar an Urgan Baile. Ó náir Timmy. Sean Butler ar an Musca Ceol agus ar an Melodian. Finian O'Connell ar an Vadog Mhór agus a Canna. Owen Foley ar an Musca Ceol agus an Melodian. Viha O'Leary ar an piano. Hayley Holly ar an Vigil agus viola. Mahalet O'Leary ar an concertine. Agus Kieran Vaquero ar an guitar. Tá muintir chiirí agus muintir chorcaí an sogad tréan. Mar sin, chuirgí fáilte rihrin grúpa Teoran.
Aras ní Glasha Farantí Is Rahanok a van Biog Stampi agus Emer Rahanok a van Biog a van Biog a van Rahanok a van Biog Stampi agus Emer Rahanok a van Biog a van Biog a van Rahanok a van Biog Stein a mí a ríis Lúr Cúsí mór a Siobhan agus Sheila Núra agus Cáis Sásta Bíchi Lugir an Chláris an Cartolína With yoga broch ship of North Coshina Rahanok a van Biog a van Biog a van Rahanok a van Biog Stampi agus Emer Rahanok a van Biog a van Biog a van Rahanok a van Biog Stein a mí a ríis Tá take more farshing in mar an a hína Bíon bannacha achlanna is ban eilecha a scríoba Bannacha a osca oscan carcán a díhal Is seanna fannar a chuirba gibba lecha an bhí sé Rahanok a van Biog a van Biog a van Rahanok a van Biog Stampi agus Emer Rahanok a van Biog a van Biog a van Rahanok a van Biog Stein a mí a ríis Baby nachachan a flístig Is been click adorable faglo is he Rahanok a van Biog a van Biog a van Rahanok a van Biog Stampi agus Emer Rahanok a van Biog a van Biog a van Rahanok a van Biog Stein a mí a ríis
Nis luman seo tá ceathrar ón grúpa taisce as bailach láir na Gaillimhe. Cechi bhfuil se binneamh tá ceathrar acu go le láirtlam tá Ronan Duggan, Ruth Tracy, Dara McCormack agus Clóda ní chrúlaach. Cechi bhfuil se bar fád inneamh? Githíntaach támuid ar bís agus támuid ag tnú go mór leis ihe denscoch. Nis bhfuil go leor cleachta dionanta agus Clóda. Tá go leor cleachta a dhéanamh agin bhíonn sé cleachta ar gach lá agus tá lán obair déanta agin obair na gafal. Sinné agus cena thuúlaí si ceola chasan siúb, cad a chasas tú héin? Se casa mé an cello agus an gitar, casa Dara an mosca ceol, casa Clóda an banjo agus an idal, casa Ruth an idal freisin, casa Róisín an adóg mór, casa Rachel an piano agus an viola, agus casa Snéad ar an concertín. Agus éidirn ar an idal. Agus éidirn ar a bhidil, níú dearmadíon ar éidirn ar a bhidil a níta. Nis páirteach réanana a gé páirteach sa gomórtas sin sa hána? Níl tá sé ar céads uair sa chmórta seo ba cúpla muid ag ghlachpóirt a nuirigh ach se tá sé an céad uair sa Craobh. Agus bhfuil se nervhíiseach? Beagadh nervhíiseach stá se anna bhór ach ba mid ceircaúir ar bís. Agus sib sin grúpa dearnach a tar stáit mar sin tá na grúpa eile ar fád cloistí agaí bhfuil siad ar fád go maith? Tá siad ar fád go maith ach mar tá an caiid an arás agus is dóilm go rá an grúpa seo taisce an grúpa is fear sa comórtas. Agus mar sin bei si betúr sa chorann siar ar teanna ni mé? Bai. Well, ní bhfuilach a deala bheith dearafach mar sin gohíimiid chola áirí sa gomórtas agus pannig í sása as agus pannig í sprí as. Gurma agus slá. An grúpa taisce a cára an san níba thuisce le Nancy agus tá neart cáde ag an grúpa taisce bhfuil muintir na galí sa teach. Well, nílach grúpa a bháin fáca ach sílam ag a bainte sa ghfuil búlabos anna bhór tailte ag na grúpaí go léir a chur féidríocht an nachtmuid. Bhí mar géisteach leis an grúpa Léas. Bhí mar géisteach leis an grúpa Aistear. An grúpa Lonrach. Agus cá dearfa le Beover. Agus an san bhí clú mór a goin. Agus níag san bhí an grúpa neartan ar domhanta. Agus bhí mar díoch an sanna géisteach leis an grúpa Teorann. Agus an grúpa taisce atá an ard an inis. Is as baile chlár I gunda na Gaillimhe an grúpa sa taisce tá siad sinim le chéile bhí siad anna óg ina gréimhna cultais áitiúla drastal siad ar scoil le chéile chomá agus freistalíonn siad ar go leor imachtaí ceol le chéile agus ag sesiún áitiúil sa cheantar son. Le na múntear Mary Duggan bíon sesiún 16 agus iad I golamhú písaí ceol mar tá le clos an nachtagain. Tá siad anna bhuíochta I del bhahan ceoltar áránaí úntach as chun in chláir a thug cúnamh dó leis an áránaíocht. Tá sé tréis antainine bhaint as na cardlinne agus as an gleachtar fada tá déanta go le roinnt 16 anuas agus tá an cardas foiimh lá sa grúpa sa I gcónaí. Léachar mór a ceol a gcuid, ceoltóirí na Gaillimhe ní bheith inar bheith chlos, Fergal Scahall, Frankie Gavin, Martin O'Connor, agus Sinead, Col Sinead. Éistí lei seo, chail Sinead bróg agus I rith an trein le bheith an seo hanam don tástáil fuama. So tá prinsa éigen na siúlthart ar chathar bhlá Cliath agus cuairteach Cinderella agus nach í atá tiomanta níor sí gur bheith déanach le haig Siansa. Dág sí an bhróg ina díg is stáisiún Houston. Tá muid chun tá Una Davian ar domhanta chomá, cáil Una? Bhfuil Una sa grúpa? Go leis go Una? Yeah? Tá Una muiste lecht féchanna go leis céil. Cáil Una?
Tá lá brethe mór ag úna in jobh. Lá brethe sanna duit. Mar sin, tuair mé anam na geoltóirí díomh inis, na ceoltóirí an grúpa taisce be mé géisteach le Rachel Kelly ar an piano, Roisin Casey ar an bhadóg mhór agus ar an bhadóg íseal, Éideann McGarry ar an vidal, Ruth Tracy ar an vidal chomá, Dara McCormack ar an musca ceol agus ar an melodian, Sinead Walsh ar an gancertín, Clóda Crowley ar an manjo agus ar an vidal, agus Ronan Duggan a bheith le clos ar an gitar agus ar an dúrdmhail. Tá siad chun rawa all an ceol a thuirtúin agus an písa a chuirigh tús leis an rawa son, písa dar tedal Maeve's Legacy a sehé, a chum Stephen Doherty a bhí mar vantóir ar an rúpa seoda a thugló an chéadúis in urig. So, nish, bí a cuioine bhar sin. Sin gom ré, tá na microfón sucrthe, tá na thuirla sí ré agus de dún, agus tá muid chun taspántas ceol a bhain eile a áil inis. Curgaí fáilte, rihing rúpa taisce.
Tanala, Mianala, Ta Ermagin, Mianala, Tanala, is Banara, is Sierra, Mianala, Tanala, Mianala, Ta Ermagin, Mianala, Tanala, is Banara, is Sierra.
Má sibh an grúpa taisce a bhí an sunnagun gan dat anna cheol go deo má sibh. Well inis, tá ceolar fad cluisteagan, tá ceolar fad cluiste ag na múltóirí, ag I déil, ag Uisín agus ag Bernadette agus tá siad ag éalú inis chuig seomra rúnda agus be mína an sa feheh an de taachbáin. Cé ránóigh siad mar bhúteoirí Craobh Siansa na bliana fehe sé an ránóigh siad an grúpa Léas. No an ránóigh siad an grúpa Aistear. No beidir go ránóigh siad an grúpa Lonrach. No cadfaoin grúpa Beover. No an grúpa Clúmór. Cadfaoin grúpa Neart. No beidir go ránóigh siad an grúpa Teoran. No beidir go ránóigh siad an grúpa bhí díorchan sunnagun an grúpa Taisce. Tá jab anna dhheacar go deo ag na múltóirí níl man éadló camerará a bhíonna sin cheol úntach atá cluisteagan ach tá muid chun cupla neomh a thuirtas na múltóirí chun cinna dhéanamh agus idir an dálinn tá scoth cheol ránathe ag Johnny chéide dúin mar sin filmid Jo inis agus chasla.
mar sin mas míle síchan nach lechar ríist agus éine tá taobh mu beidir go dtí sibh isteach ríist mar tá cinenne déanta ag na múltóirí. Se fáilte thneis chuig go gCeoláras Náisiúnta, gur míle agad a Jo agus tá cinenne be gá surbhachlas, tá cinenne déanta ag na múltóirí, mar sin bhim fáilte a churmach ar an ádan inis rih na daine se leannas tá Bernadette na gceann caihirirlach na múltóirí chun teachtamach inis. Íar murph chama fáilte chur rih Deirdre Cronin ó Irish Music Magazine. Chuirigh fáilte Liverdale rih cheanar a raidir na Gaeltachta Garáid MacDonagha. Agus chuirigh fáilte rih Phríomhaimeanach Ghaelin Raymond O'Kieran. Agus deire Gurch se fáilte rih Chahirirlach Ghaelin Wayne McPhillamy.
Nis, tá Wayne McPhillamy chun bán álan a bhrunne cheoltóir a bháin os na grúpi go léir, mar ahantas an écht atá déanta go áite bhaintach sa chréibh chomórtas agus muid go léir a chur faoi ríocht nacht lena daspantas ceol. Mar sin tá Wayne McPhillamy chun bánanis a bhrunne bhuian ní anlóin an grúpa léas. Agus le ghlacha le bán san an grúpa aistear se chuin conal ó dorchaí. Tá Florence ní chonachú chun bánach lacha san an grúpa lonrach. Agus se chuing inis taig ó daltún an grúpa beover. Tá Mícheál O'Leary chun bánach lacha san an grúpa clúmór. Agus an grúpa neart chuirgí fáilte rih chahal ma conacha. Se chuing inis Owen Foley an grúpa teoran. Agus deire Clóide Crowley an grúpa taisce. An bheith iarmarbh inis fáilte a chur rih phríomhhaimhin a chailinn Raymond O'Kieráin. A cháirde. Agus an irid sin aspa armóine sa dóin nach bhfuil sé jazz a bheith an stí an seo an nacht agus siansa bra cheol a chlisteal. Tá luachar orín go bhfuil muid cruinníthe le chéile a nacht de chríú siansa. Tá sé ar ceann na buach faoin si I bhéalra géalinn ahan blian. Fáilte roimh se atá linn an seo go cinse mar a dúirt Tristan ag an tús, agus leoga táid ansáasta go bhfuil an urid sin daoine ag éisteacht ar an radio agus ag arc ar mullscéal. Agus bhfuil am héan fáilte a chur rih na daoine ag an ardan, agus go hairithe cathairlach géalinn Wayne McPhillamy, agus fásta ceanara radio na Gaeltachta Craobh McDonagha, agus Neil Robert Houston abalta a bheith linn a nacht ó Irish Music Magazine, ach tá deirdre ní crónín linn a nacht, agus tá géalinn ansáasta leis an brú, agus tuí me tugad sa go luath Bernadette. Agus táid ansáasta go bhfuil ionadaithe ó áras na Gaeilge linn an seo a nacht mar takeíonn foras na Gaeilge le géalinn mar cheann agriocht. Agus leor tharla ar an ardan a nacht ar a chun héan. Ihe den chéad Sky, agus is cinse gur ólmuid ón ír bhríon an seo a nacht a cáirde sa gCeoláras Náisiúnta. Scior an tam hart, Ainta go Joe Scioppi, agus seo an ceathrú céad, 5 bliain is fí a ró Siansa, Craobh Siansa ar an ardan, agus is mór an éic sin de chomórtas ar bí. Agus bhhail am héan thar ceann géalinn buchas a ghóil leis na Maltóirí, le Bernadette, le Adele agus le Hashin,
agus is cinse go raibh tasc aonta go deo Jackar le Janu acu. Cé a bheith in iad le moltóir ihe mar seo. Agus bhhailm go cinse a chairde buíochas mór a chur inniuil de irin mhór géalainn atá an seo ag cinsú go bhfuil Siansa áreachtail ag an chaidean is airde agus tá fuair géalainn an seo ó ahan cearn den tír ach bhhailm Thomas Ó Caile, Blahín ní chéanaí agus sinnéad ní Wajin a lua ach go hairithe. Agus a chairde buíochas speisialt de atí ionach a bhí a gine an seo. Tristan Rosenstock a rinn job den chéad Sky, cé gur ó rinch seaartaní Jackar aige, gur a céad maigad agus a ráis tugadsa a Tristan. Gur míle mágad a réman. Iarmurh inis a cháirde fáilte a chuirh cheanara orte í raidió na Gaeltachta, Gearóid MacDonagha. Gur maith Tristan, a cháirde gael tá sé aontacha a bheith éis ag Siansa an seo sa gCeoláras Náisiúnta ríiste agus thart RTí raidió na Gaeltachta bhfuilm sa cógáirdeachas íana leis na ceoltarí ar fad a bhí ar státe nach den. Sibse an chúis gúil muidin seo agus tá mé cínte gúil go leor tiisme hóirí agus móintirí anmhródúil. Ní bháin as méide tá bainte amach an nochtagaí a chas an nobad agus in chleachta tá díontagaí le blianta fada, le go dúcaitib go fada leis an státe stériúil seo. Bhfuil an buocht a lecha le Gaelín, Raymond Ó Ciarán le Thomas Ó Caile agus an cruú ar fada tá gobar le Gaelín. Is siad a rinne obair na gapal le gomeach an cumórta se hagain agus tá muide Harbh buochób mar is breá linne a bheith tíocht ag Siansa cho le bhliain go mé muide an takeocht a thuirt níháin go chumórtas ach go na ceoltarí go freisin muid mar orthirí agus arnú mar chréaltarí agus de sé daoine a fud a dain mhór a bheith géis leis a geolaíntach a tan seo. Tá na partneirí Harbh tábhachtach in san togra seo, Irish Music Magazine agus Molscéal ó TG Ceathair agus muid buoch go bhfuil agus iad a chuid an lína fís ar fáil chun. Ach tá muid buoch freisin as a méide tá díontaigh na grúpaí sin ar fad le chéile, mar tá muid freistal le a bobbal cheann an céalna chuile lá gon bhliain agus i deanta chéile is láidir a muid. A bhiltarí gur míle a hagaise, má mhór buochas le cruú raidió na Gaeltachta a rinnean Craobh Nocht agus buochas speisialta freisin le Tristan Rosenstock a rinne job ionintach leis an mar airití. Sinné, gur míle a hagaí agus gnéidí le cholagan agus cógáirdeachas leis na ceoltarí ríist. Gur míle mád a Gearóid, tá sé bhar bís na bhfuil. Tá chéine gur gnuscloch Bernadette an clúdach litreach mar sin churbeh fáilte inis rih chahirirlach na moltóirí Bernadette na gabhain. Gur míle maith a Tristan, Díomh. Ar son na moltóirí, mé héin Bernadette na gabhain, Oisín Morrison agus Idel Fox, gabhaimid buochas libh a dhégóirí. Anna buochas as for nám a chur leis an tradiisiún leis an tuiscin agus an meas a thospáin sibh anocht. Is sibse ceann scríbe an togra seo agus sibse na ús ó mothirithe ar bhualamar lo ag na cardlanna. Cógáirdas libh go léir as for cur láthair anocht, goimid gach rá a rih go léir in bhur saoil ceolmhar amach an seo. Agus leúna dé ba saoil fada ceolmhar agaí timpelas an dahan, nó timpeal na tíre péród gur mailibh. So gan na hiile muile, sa tríú háit anocht, gur míle maithagaí agus cógáirdas le teoran. Lani mé rai.
Ní job éca bhí gin agus rinne mar anna phlé, tá mí anna hásta an dara hácht a nacht a thuirt do beover. Agus buatóirí Siansa Gaelin cógórdas mór an choran na dulháile Siansa Gaelin fehe sé le aistear. Cóchordas ó chrí leis na ceoltóirí goléir a thug anna hospantas go deodúin in nacht agus cóchordas ar leis an grúpa aistear Champíní Siansa na bliana fehe sé cóchordas ó chrí libh. Well, tugann sé sin go ceann scríbamid agus tá sin am gon clásar chur leis a gréalasá beag an ceiliúra a leannachtar haig tamlín eile an seo deanam amach sa Cheoláras Náisiúnta. Bhaim sa buchas a chuí gháil le furin an chlár le catlí na chúláin a léirigh an chlár le nansaí na chuistelí a bhí man na dúriscí cúlstáit se gahabhan lei má buchas leis na technoirí ar fad an seo sa Cheoláras agus sémas ó mórta bhí tuairt aird an chréile agus seán na flaharta i gasla bhí man technóireachta chomá. Tá édaí na gile cháil tris bheith gobar go cruúar feag an lei chu rudí suasar ar na meán ho síalta gur míon magta édaín agus tá obermhór déanta nach chomá ag Joní chéide i gasla agus beag a hiile ceol ag Jo dúin gan bhil. Tá mar anna bhuiocht dúin chailinn a thug anna air dúin go Jo agus antaíocht dúin agus a bheith go mámuid gahabhan lei chomá. Ar muchas leis an bhuirin ar fad an seo sa Cheoláras a thug ar bhadúin le lucht mullscéalachar ábhar físeáin ar fáil den ihe nacht díobh se go léir tá a breanú Somália. Mar sin iad an sco eile chuirteach agan agus Champíní nua ag Siansa sin iad an grúpa aistear cóchordas ó chríló. Filmadaríis ar Joní chéide i gasla, weimse Tristan Rosenstock agus an ggóúidir anna bhreán sa Cheoláras. Íomh is go mérmid beabhar an am se haríis. Irish Music Magazine chun an tríocht